Ndine Julius Kanyamula Banda amene nachokera mudzi muno mwa Kaphaizi komanso ndine village headman Kaphaizi. Ndipo lero pa 14 May taona ni chinthu cha zeru kuti tikhale ni gule wamkulu pokumbukira malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda amene anali president woyamba kuno ku Malawi. Dzina loyambirira ena sadziwa ni Kankhwala. Ndiye titaona kuno tinaona kuti tipangepo gule chizangala kuti tisangalalepo pokumbukira pa ntchito imene anatipangira kuno ku Malawi. Gule wina amene angakhale wonjezera patsogolopa tifuna tidzakhale ni mkango ni njovu komanso ni kadyansonga. Tinatengako kasiya maliro, ndondo ni fulu komanso makanja. Mumba anga sangadziwa manja basi.
Sio